Sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia, ia pringni bakoba na·simangna koborrangko ra·baha, na·simang bon·e knae ra·angna gita man·gen. Da·al salara Robibar sal ong·a, da·alde Palm Sunday ong·a. Pilaknan Happy Palm Sunday, Hello TV family-oni. Andake da·alni tarikde 10 April 2022 ong·a. Da·o koborrangko joljol knae ra·angskanaha. Skanggipa koborara, meja salni bako MMDC-ni team-rang, team ge·gni, niamgri ro·ongrangko, koilarangko bikotenggipa biaprangona, a·damrangona rang·gitik ba tang·gitik re·angaha. Ian West Garo Hills District-ni dingtang dingtang biaprango je niamgri ro·ongrangko bikotengachim aro koilarangko bikotengachim, indakgipa biaprangona tang·gitik uan surprise visit ka·aniko dakeaha. Skanggipa dolara uan Balal A·dugre songona re·angaha. Uano koila niamgri bikotgipa biapona re·angaha. Ua biapona re·angon sakbonga manderangko ua a·damo nikaha. Nikon uamango sing·on, uara sani ia koila a·damara ine sing·on, ian nokmani ong·a aro saksa mande, jeni bimingkon Ripnon Marak inenba minga, uara Bolsalgre Selselaoni ong·a. Uamangni ia koila a·damde ong·a inenba aganaha. Rike dolsagipa team-ara, MMDC-ni dolsagipa team-ara dapgipin songrangona re·angskaha. Uanode uamangara songnokni nokmarangko aro songnokni manderangna adita awareness-ni gita aganskie on·aniko dakna gita re·angskaha. Aro gipin a·dokrangoni jekai Assamrangoni re·baenba iano ba Meghalaya a·doko dingtangmancha niamgri ro·ong bikotna gita, mine-rangko aro koila bikotanirangko dakna miksongode, uamangni kosako FIR ka·bo, ong·jaode na·simangni kosakon, uan nokmarangni kosakon FIR ka·skagen inenba aganaha. Aro da·sio aganatgimin uan Balal A·dugre songoba apsan ua song area sambarangon niamgri ro·ong bikotgipa biaprangba donga inenba koborrango aganenga. Uamangni kosako da·o dipete darangkoba rim·ade dongja deba iarangko mikkangchi dakjachina gita warn ka·enba donbaha. Da·o minggipin koborona re·baskana. Garo Hills-o Common University Entrance Test-ni examination center-ko set up ka·na gita Central Government-ara jechakaha ba jegalaha. Ianina Turani MP Agatha Sangma ka·a nangaha aro ka·a nangenba ua Union Education Minister Dharmendra Pradhan-na complaint chitiko sedoataha aro Turaona re·baenba nianiko dakechengbo aro ian CUET center-kode Turao man·telna gita nanga, riktelna gita nanga aro set up ka·telna gita nanggen inenba ua dabianiko dakangaha. Dingtangmancha Shillongo mangmangsan Meghalaya a·dokode dongaia CUET examination center-ara, uni gimin Turaoba dongna gita nanga. Garo Hills-ni chadamberangde Shillongchina re·ange bang·a a·selrangko chagrongna gita nanga aro bang·a neng·nikanirangko man·a. Uni gimin Turao ge·sade dongtelna gita nanga. Aro ia bilsi 2022 aro 23 bilsini gisepon ia center-ko set up ka·e on·na gita nanggen. Aro iani bidingo Education Minister NTA-na mol·molaniko dakchina inenba ua chiti kingsako seataha. Minggipin kobor. NCP-ni aro Gambigreni MLA Saleng Sangmara pilak chadamberangna mikrake dongchina gita mol·molaniko ba uiatanirangko dakangaha je a·dokni chadamberang, jemangan skia poraia dongachim, uamang kam gipin a·dokoni kamrangko on·engon simsakbo, simsakesa re·angbo inenba ua aganaha. Ong·jagenchim ong·ode tangka paisarangchi cha·boka cha·gen inenba ua aganaha. Maina uni constitution-ni adita chadamberang sak 8 ba sak 12-mangni gitade ong·gen. Uamangara bilsi 18 batgiparang ong·a. Uamangko Mumbai-ona kam on·gen inenba okamataha aro tangkakoba uamangniko ra·aha online payment ka·enba. Uni ja·mano uamang Mumbaichina re·anga, re·angora uamang Mumbaion ja·jane dongenga, brangenga. Uni gimin Meghalaya a·dokni chadamberang simsakbo, gipin a·dokoni kamrangko on·na gita na·simangna offer on·engon, job offer on·engon simsakbo, uichengbo, ma·sichengbo, aro confirm ong·chengbo. Uni ja·manosa na·simang re·angbo ba tangka paisarangko gambo inenba ua mikrakate on·angaha. Minggipin koborona re·baskana. Union Home Minister Amit Shah-ni agangipa katta je Hindi-kosa alternative subject-ko ra·na gita nanga, ba Hindi ku·sikkosa ra·na gita nanga inenba agangipani bidingo Meghalaya a·dokni State President Ernest Mawrie-ara agananiko ba talataniko dakangsikenga je Union Home Minister Amit Shah-de Hindi subject-ko India a·song gimikko alternative dake ian Hindi subject-ko compulsory dakatnade miksonga dongja. Indiba ua opinion-kosa ba an·tangni nangnikanikosa agananikosa dakaia. Uni gimin uni kosako ong·gija dake aganpajachina inenba ua aganaha. Da·o minggipin koborona re·baskana. Assamo gari cha·ugipa manderangko Assam Police-rang rim·na gita man·aha. Uamang ua gari Bolero gariko March-ni 7 tariko cha·uaha. Uamangara uan Jorabatoniko cha·uaha. Uamang gang ba gari cha·ugipa gang-o sakdok gnang, sakdok gimikkon rim·na gita man·aha. Ja·mano ua gariko uamangara West Khasi Hills District uan Nongstoin-china palataha. Ua gariko palgiparang, ra·giparang sakgni gnang. Uandake ia sakdok gari cha·ue palgiparangkoba Assam Police-rang rim·aha. Uni ja·mano ua garikoba Nongstoinoniko man·e pil·aha aro ua cha·ue palgipa gariko bregipa sakgnikoba police-rang rim·aha. Da·o minggipin koborona re·baskana. Pakistan a·songni Prime Minister Imran Khan-ni kosako no trust vote-ko ong·ataha. Ong·aton ua me·chasalni bako ia no trust vote-o chena gita man·jaha. Dake uko Pakistan a·songni assembly, Pakistan, ian Prime Minister-oniko uko ra·galataha. Da·ode Sombar salni bako, uan knal salni bako, gitalgipa Prime Minister-ko seokna gita am·enga. Haida Shehbaz Sharif-an Pakistan a·songni gital Prime Minister ong·naba gnang inenba janapatenga. Minggipin kobor. Madhya Pradesh-ni Congress dolrang Bollywood actor Amitabh Bachchan aro Akshay Kumar ma·angni bimangko me·gapniko tarienba uamangko so·e galaha. Maini gimin so·e galahana? Skango 2012 bilsio Congress ian sorkariko rikenga. Dakmiting somoio maiko dakaha? Petrol-ni damara uan 60 mangmangsan bariaiachim, 60 ong·aha, uko bariataha. Aro gas-ni damara 300-oni 400-san ong·aia. Petrol-ni dam liter-o 60 mangmangsan ong·aia. Dakmiting somoio uamangara tweet ka·enba jegala dakaha, protest ka·a dakaha, indakpile petrol-rangni dam aro gas-rangni dam rakbeaha inenba. Indiba ia changode, iamang actor sakgni, Akshay Kumar aro Amitabh Bachchan sakgnian petrol-ni dam 100 batpilengoba aro gas-niba LPG-ni dam 1000 batpiloba ku·sikon on·jaenga, maming agananikon dakjaenga, protest ka·anikoba dakjaenga, Twitter-rango maming janape seanikoba dakjaenga. Uni giminsa uamangni kosako jingjengatanikoba, uamangni kosako jegalaniko dakenba Madhya Pradesh-ni Congress Party-ni gita je petrol aro gas-rangni dam rakani gimin jingjengatenggiparang uamangni bimangko me·gaponiko tarienba so·e galtokaha inenba parakataha. Minggipin kobor Russia aro Ukraine a·song damgnini bidingo kobor ong·enga. Ukraine a·songona UK-ni uan United Kingdom-ni Prime Minister Boris Johnson me·chasalni bako re·baha. Uan Kyiv songjinmaona re·baenba Ukraine-ni President Zelensky-ko grongeaha. Grongani ja·mano uamangna dal·gipa, bilakgipa silchiderirangko on·anggen ba on·atgen inenba ua ku·rachakaniko dakangaha. Minggipin European Union-ni adita embassy-rang, jerangan Ukraine a·songo ong·achim, Ukraine a·songko Russia-ni chadrapani gimin embassy-rangko temporarily Poland a·songona apjutangaha. Uko da·ode uarangara Ukraine a·songonan Kyiv-onan re·bapil·engaha aro embassy-rangko dakpiltaiengaha, set up ka·piltaiengaha inenba janapataha. Minggipin koborona re·baskana ian Russia a·songni gita Poland a·songni sak 45 diplomat-rangko Russia a·songoniko uan embassy-oniko rikalataha ba expel ka·atskaha. Batanggimin salrango mangmangsan Poland a·songni gita Russiani diplomat-rangko expel ka·atahachim. Uni gimin wagamni pal wagam, atteni pal atte gita dakenba Russiani sorkari ba Polandni sak 45 diplomat-rangko expel ka·atskaha. Minggipin kobor. Ian Russia aro Ukraine a·song da·o dakrikenga. Ia dakrikanio a·gilsa gimikni gitan bang·an Western-rangde sanction ka·a, indiba India-de sanction ka·jaenga. Sanction ka·jaengon silchidarirangko Russia a·songniko breenga. Ia India a·songni Russianiko silchidarirangko breanikoba US-rangara namnikjaenga. Breenabe gipin a·songoniko breskaboenba aganengachim, indiba India-de aganenga. Gipin a·songrangode silchidarirangni damrang bilongen damraka, uni gimin Russianikon breaigengipako Indiara aganaha. Dake ong·engon, White House-ni economic advisor-ni aganani gitade Indiani Russianiko dake silchidarirangko breanira ian security-ni gita, military-ni gita ally ba dake allies ong·aniko mesokenga. Dake ong·genchim ong·ode namen kenbeani ong·a ingipako aganaha. Iani bidingon China-ra Russia baksa namen meligipa ong·a, India-ba Russia baksa meligipa ong·a. Dake ong·genchim ong·ode India, China aro Russia dol ong·ode, ia a·song damgittam dol ong·na nangaode, US-ara dake dol ong·genchim ong·ode namjawa ingipako US kenenga inenba China a·songni gita me·jasalni bako aganataha. Ia pringni koborrangde inon matchotaha, nisoanina sakantikon mitelbea.